Rúnan stáisiún petrol seán Inis Mór mídán fór se caite tuis nach rán cólach príomháideach bhí plé leis an slíomhharachtáil a bhaint amachas níos mó. Dag sé sin muintear in Ileáin bunk, ní a fáil ar ola chun tithe héamh ná Breosla do Carranna agus do Wasannaí in Ileáin. Ach aniu, dogur an rain grohí pobl, tuaiche agus gaeltachta Jones os chun €2 milliún le córas dáilioch an diesel agus kerosín a réiteach ar thiamh in ac leis an 8 sala ar an móra hua. Curí cór chum an forbartha Árainn an televís dálacháin ar fáil. Bei muid goscailt stáisiún ach stáisiún diesel a bheith an bei pumpaní, bei chuilerad bei choras ceart an bei daoine nach nántheach den níos le carranna. Tá truck sealadach an faoi láragus bei truck nó gan thart lína alla gan na tí. Ach céig me an córas dáilioch de kerosín agus de diesel oscailt ar rihhearan na bliana, ní bheith ein petrol ar fáil de inol báid, de lucht garan éir ná go devan de Carranna petrol. Tá muid gur heach níos le réiteach leis mád lastas tá rin na gaeltachta rin gnáí pobl tús gaeltach gobad ar seo go mach an bád ná petrol i thuairt steach canaí bag a jerry cans. Tásúlein go mé freigra i scéal sin go luach, agus testín petrol ó daoine testín se le na lawnmowers and strimmers and na báids na inal báids. Tá báid ní beag am sé mach go a bhíl, nó mach i céim tráin agus líana me cúpla deár sem me steach sa máid ní beag. Ní hén bailach carta ach sé bailach chas man díana go mé bailach cinnt eile ein lena díana. Dear an cór chum an gneanna siad chola íoracht an diesel a chur ar fáil ar phrais rééisfannach. Alex Heimans, nuocht TG4 in Inis Mór.